Kāti, ka whakawhiti atu tātou ki tō tātou matua tōrangapū ināianei ki a Matua Shane Jones nō te Rōpū Aotearoa Tuatahi. Tēnā rā koe e te rangatira. Āe, hei kon, ngā mihi ki a tātou, ahakoa ko tēhea pito o tō tātou motu. Tēnā koe, tēnā koe. E hoa, ko te riri kua ara ake nei waenganui i a Amerika, Iharaia me Irāna, i pēhea ō whakaaro i te wā i rongo tuatahi ai koe mō tā Amerika rāua ko Iharaia kōkiri atu ki roto o Irāna? E mara, ahau tētahi tangata e hoki ana ōku mahara ki te wā i a Jimmy Carter. Ko ia te President i taua wā, kātahi ka patua te hia rānei tāngata nō roto i a Irāni, kātahi ka oma, ētahi ka papahoro, ētahi ka hoki huna mai ai ki Amerika. Nā reira, ehara i te mea ētahi anō tēnei āhuatanga kia tīmata nō nā, nō nā kua tata ake nei. Ka mutu i taku oroko rongonga i tēnei pakanga kei te haere, i mōhio ahau i roto i ahau anō, tērā te huarahi ka tohua e, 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 e Trump hei haerenga māna. He aha te take ōna tono i te hia noa atu kaipuke me ngā waka topatopa, ā, me ngā whakarawe me ngā hangarau kia patua ai te tangata ki reira mēnā horakau rātou e hihi ana ki te kōkiri whakamua tonu. He aha te pānga mai o tēnei riri ki a tātou o Aotearoa? Ka, ka raru rānei tātou i tēnei momo riri i roto i te, te whenua o Rāwhiti Waenga? Ā, māku e mea atu ki a tātou, te wāhanga hei āta mātakitaki mā te marea, ā, ko te utu mō te hinu. Nā, kei te takiwā o te 80 paeheneti eke atu o te hinu e haria mai ana ki rāwā, mai rāwāhi ki a tātou, ā, ki tō tātou motu, ahako mō te rererangi, ahako mō te taraka, ahako mō te motokā, ā, ko te nuinga e ahu mai ana i Singapore, e ahu mai ana i Korea. Itiiti noa iho e ahu mai ana i roto i te whenua e kōrero nei tātou, engari, ā, ki te, he aha, ki te memeha, te nano o te tangata ki te whakawhanake tonu i te ao ōhanga kei te ao whānui, nā, tērā ngā raru ka, ka, ka tae mai ki waenga tonu i a tātou. Tā te mea, a tātou he, he whenua, a tātou he motu, ā, ko tētahi mea kaha kei waenga tonu i a tāua, ā, ko te hoko i ngā, ngā huatau me ngā rawa ki rāwāhi. Nā, ki te iti haere te minamina mō ngā huatau kei a tāua, tērā te raru. Nō reira, mēnā ka pā mai ērā momo raruraru ki a tātou o roto Aotearoa nei, pēnei i te pikinga ake o te utu mō te penehīni, mō te kōhunu rānei, hei āta whakakī ake i ā tātou waka, i ō tātou waka, he, he, kua āta noho rānei koutou o te kāwanatanga ki te whiriwhiri i ēnei momo raruraru tērā pea ka pā mai ki a tātou me te āta whakarite rautaki e taea ai e koutou te āta tautoko, te āta āwhina i ngā whānau kia kaua e mate i te pikinga o te utu mō te kōhinu? Ā, tērā kaupapa, tērā mahere e kōrero neki koe, i oti i a mātou i tērā tau noa atu. Nā mātou ētahi ture hou i tuhi, nā, kei te mata, kei te mata o ngā, o te ture ake ināianei e rapa ana, ā, kei te takiwā o te 30 rangi, Ā, te nui o te penehini e pupurutia ana ki konei, ā, kua oti i a mātou te whakarite i ētahi kaupapa taurangi waenga tonu i a mātou me Singapore me ētahi whenua kē atu, kei te mimiti haere te hinu, ā, tērā te huarahi ka taea ai e mātou te tiki atu he hinu anō. Ka pai, ka Ehara i pai. te mea i tatari mātou kia pahū pēnei mai ai te ao. Mm. Kāre kore, kei te koa katoa ngā whānau huri noa i te motu i te te rongotanga ake i tēnā kōrero e te matua. Hoi anō, e aha ana te kāwanatanga hei tautoko, hei tāwharau hoki i ngā uri o Aotearoa kei Irāna e noho ana i tēnei wā, ngā uri rānei o tēnei whenua kei waenganui te hāputa o te riri i tēnei wā. E aha ana koutou o te kāwanatanga hei tāwharau i ērā tāngata, ērā uri o Aotearoa? Āe, tika tonu tāhau. Kei, kei te, kei te tū tonu rātou ki te taha o te korokoro o te parata ki tērā pito o te ao. Ka mutu, roa noa a Winitana e whakatūpato ana i a Ngāi Niu Tīreni ki rāwāhi, ā, mēnā e āhei ana koutou ki te hoki mai, hoki wawe mai. Tuatahi, tuarua, ā, me noho haumaru tā te mea kua katia, kua aukatia te rerenga o ngā waka rererangi, Kore taea e a wai atu rānei te rere i tērā pito o te ao i tēnei wā. Engari ia te kotahi rā, ia te kotahi wiki e puta ana ngā pānui rā runga rorohiko hei pānui mā, mā ō tātou toronga ki tērā pito o te ao, nā e oti mai ana i roto i ngā mahi e mētia mai ana e te Tari Aorere. Ka pai. E mihi nui atu ana ki a koe e te matua i ēnā whakamārama katoa e pā ana ki tēnei riri i tērā pito o te ao. E tika ana kia āta mārama tātou katoa he aha ngā nekenekehanga o reira me ngā nekenekehanga o te kāwanatanga e pā ana ki tērā riri. Ka mihi ki a koe e te matua. Moe ana au i Taranaki koe i ngā rā tata nei, ā, ka waiho pea, ā, ka waiho tērā kaupapa hei āta kōrero mā tāua ā te wiki e tū mai nei. Engari, mihi nui ana ki a koe, Matua Shane Jones o Te Rōpū Aotearoa Tuatahi. Tēnā koe. Āe. Kia ora.